Welcome back to my channel Utti's Vlog. Te Brihospottibar, te ikkunu hoita bajer ekkena sang. O, prai 7ta bajeli, te mo vlog-ko ikkuttun duri start gorongor. Ami ecche ekkena mane ama sir-oi tara school-o staff amare invite gocchon, mane tarar pujo, hi pujo do jele te hobor pebong. Te hi pujo se oi, tar poredi huju jer, sen sebatte ama vlog-ko loge tha lagibo. Te ami eso, ami rona dei, barai nigillei. Bike-an ikkunu quarter-ano tole age do, mane thoi pari dong ekkan jaga elo. Ham goranar pore mane siyot ar thobar jaga nei ar. Ei iskulo bidire ikkunu thoi oi. Ei ekko bike-an nigilalli, nigili puri ei ikkunu ami jebong. Te ami hudu jer ama vlog-ko sebatte hojoli thelo. Te viewers, ui pijendi siyen degotte, siyen ole dorinei sindiyo Krishna Tila jei pare. Te se sarbo dagi goran sindiyo jei pare. Te ami main road-todi jer. Te ye indi ole main road, indi mane Krishna Tila Hospital, tar poredi bazar tazaro agede ai. Te ye bej durot noi je, bike-oi gele hakkene lungegoi. Te se ageyo mui tara gorot jeyong, mui tomare se age je aam bagan degeyong, siyen tarar, mane siyen tara gor. Te iyen ole ta beyo goro idu mane pujo solette ai. Te amare invite gocche, te ami jelong, prosad trosad helongoi. Te sababik pujo ole do prosad debo. Te bike-ani bare thonei toi amare tara ekko room-ot ei bojei toyonnoi. Baredi ikkunu video no gorong, ekka lajeyong. Tar poredi ami mane bidire hijuri tijuri heye, gate, payes aro bugo prosad elo tarar. Tar poredi ami jelloi, te hongotte bare jangoloi jokke ekkena tomareyo degang. Ei mane iyen ole durinei Durgo pujo dokke oi, Durgo pujo ole 3 din niyom mani gora lage, te ei pujobo nahi bile ekdine gora lage. Te saror mane beibo, ta beibo bile hi mane aje baje sopno dege, te senotte tara ei pujobo goronne ai. Ei ye manuj habadon, manuj balukko oyon, te ami do hei purei ami jelloi. Bakka gonta khanek royei parapang ami, ei madam-mo se sarbo mokko ai sibe ole. Te ami ghor jebatte ready, ei nigillei. Te ibe ole Ramguna area, mane pura mane ekkore somodol program togram oleyo mane hub dol lage, dol o oi. Ami gelle barot mane hojagiri tojagiri seye de ye so. Sero hittedi mane bui ar bui jindi sede sat mane denedi bangedi goda mane jokkene dano okto eje sokkene bej pura dol oide ai. Te bej gom oi lage idu. Ei ami lungi longi ibe ole school-o matto tomare balok bar degeyong. Ei ibe bike-ottun lami no dangor, ta bonnore aja gorelloi. Te viewers, ei tomare hoyong mui age mane. Mane oi je jaganot todong, ikkunu se jaganot do mane thobar jagani aro ye. Kadai kadai amare thoi donne ekka guri pot. Te siyen noi ikkunu ujol lamon guri de ai, homore jani mane tuli purebak, tar pore te ai. Huli pacchos? Tho. Deng. Da. Tibi sera. Finally, gorot lungei, ikkunu dress paldebong. Dress paldelung viewers. Te mo video bo ar lamba no gurim ar. Ejette mo video bo iduroi. Dega obo tomaloi next video. Bekkunore tata, gom theyo.